Kwenzeka into emveni kweentsuku. Amen. Abe sayigqibe le veki. Haleluya. Amen. Esenziwa nguYesu Kristu wenzeka wayiba yile nto uYesu Kristu atheni ayifunayo. Amen. Haleluya. Amen. So masivumele kwenziwa singathathi ixesha lide. Haleluya. Amen. Senze intando kaThixo kubonakala uba ngoku sisindisiwe. Haleluya. Because kuYesu Kristu ithi uThixo ilanga eli-one lifana neminyaka eliwaka. Haleluya. Neminyaka eliwaka ifana nelanga eliwaka. Amen. Haleluya. Amen. That means akufuneki iminyaka emininzi uzothi sibe ngabantu abasindiswe si. Haleluya. Amen. Akufuneki sibekele izandla kaninzi, akufuneki sishunyayezwe kaninzi, but kufuneka njengalaa mini wawusamkela uYesu ngayo, wawuvuma ngomlomo wakho, wakholwa ngentliziyo. Emva koba ugqibile ukuhlambulula uba uYesu Kristu yinkosi, wasindiswa ngalaa mzuzu. Haleluya. And zange uphinde uyeke ukuba igama lakho libhalwe ezulwini. Labhalwa ngalaa mzuzu. Haleluya. Amen. So ngalo mzuzu omnye wanamhlanje, ngale mizuzwana ndiyishumayelileyo, vumele kwenziwe. Amen. Haleluya. Amen. Vumela uthobeka. Haleluya. Amen. Vumela uzekade umsindo. Haleluya. Amen. Vumela uba uthembeke. Haleluya. Amen. Vumela ube lithemba. Haleluya. Amen. Vumela ube nobulungisa. Haleluya. Vumela ube nenyaniso. Haleluya. Amen. Vumela ukuthi iinceba zenziwe nguwe zenzela abanye abantu. Haleluya. Amen. Vumela ukuthi wena usikele abanye abantu. Haleluya. Vumela even utshaba lakho nxa lilambile, xa lilambile unikeze ukutya. Haleluya. Ngoba namhlanje wenziwe. Haleluya. Vumela namhlanje. Haleluya. Amen. Vumela ukuthi zonke iziqhamo zomoya ongcwele zibe kuwe. Haleluya. Amen. Vumela ukulunga. Haleluya. Amen. Vumela ukwethembeka. Haleluya. Amen. Vumela ukuthobeka. Haleluya. Amen. Ngoba iBhayibhile masithi zithobeni phantsi kwesandla sikaThixo esitheni esinamandla. Amandla. Haleluya. Ithi ngexesha elilo uThixo wonisindisa. Haleluya. Amen. uThixo wonisikelela. Haleluya. Amen. Ithi vumela ucikideke. Haleluya. Amen. Ngoba ukucikideka kuzala okunye ukucikideka. Haleluya. Xa ithi ucikideka ucikidekeni zama ukuthi if wena wavuma wenziwa ucikideke kuzobakho abantu abazophuma bafunde apha kuthini ucikideke. Haleluya. Amen. If wavuma ukuba nothando, kukhona abantu abazabona wena uba unothando nabo batsho bathini bakuthande. Haleluya. If ever wena wabonakala uba unenhlonipho, kuzoba khona abantu abakuhloniphayo because bebona intoni inhlonipho kuwe. Haleluya. Amen. Because le nto oyinikeza ebantwini, le nto uzoyizuza phi?